Naaiv ih hnoi yie ziouc dien dauh ninh a'nziaauc doic, a'loqc daaih caux mbuo nziaauc nyei mv baac ninh yaac mv haih gorngv waac bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Jiex faaux naaiv YouTube bun mbuo. A'loqc daaih caux mbuo nziaauc nyei mv baac ninh mv haih gorngv waac, yaac longc điện thoại, yaac longc phone nyei oc. Mv haih heuc. Naaiv ninh yaac maaih jienv cie, niouv cie longx nyei. Ninh yaac haih zorc deix baav cie, ganh janx yiem zorc cie nyei oc, mienh muoz-doic. Bun mbuo mienh muoz-doic mangc maiv. Naaiv ninh nyei cie naaiv. Ninh nyei cie. Bun mbuo mangc. Naaiv yie jienv jauv-hlen hnangv oc. Naaiv yiem ndau wuov nyei, yie nyei biauv. Ninh daaih caux yie nziaauc. Loqc lo haic, naaiv bun mbuo muoz-doic mangc. Hmuangx deix, qangx hmuangx mangc mv buatc oc, duqv ninh muoqv haaix nyungc mv bei. Orv, ninh ziux ninh nyei fangx bun mbuo mangc oc naaiv. Ninh mbuo i hmuangv naaiv oc. Ninh yaac haih ziux fangx longx nyei. Mbuo ga'jiex ninh bieqc mv bung mangc gaax ninh zoux haaix nyungc. Ninh naaiv laangh. Ninh muoqv longx, ninh haiz longx longx haic. Ninh corc maaih Facebook nyei. Ninh fai muv. Nzongh gouc oc. Naaiv ninh nyei a'nziaauc doic mv bei. Ih hnoi yie ziux njiec mbuo naaiv oc. Yie bun mbuo muoz-doic mangc liuz yie dingh njiec naaiv liuz deix hnoi mbuo maaih ziangh hoc nor, yie aengx ziux bun mienh muoz-doic mangc oc. Yie tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Naaiv yie tengx wuov dauh a'nziaauc doic ninh mv haih gorngv waac naaiv. Yie tengx ninh zuqc ziux deix naaiv video naaiv bun faaux YouTube naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Ninh mv haih gorngv waac mv baac ninh yaac caux mbuo nziaauc longx nyei mienh muoz-doic aac. Naaiv oc. Mbuo mangc ninh naaiv. Ninh haih longc phone nyei mv baac ninh gorngv cuotv. Naaiv ninh nyei cie naaiv. Ninh mv haih gorngv waac mv baac ninh niouv cie longx nyei, ninh maaih cie longx nyei mienh muoz-doic aac. Naaiv ninh nyei cie naaiv. Mienh muoz-doic mbuo mangc. Naaiv. Mv baac ninh yaac haih zorc deix baav cie nyei mienh muoz-doic aac. Ninh corc ganh janx yiem zorc cie lo haic. Ninh yapv buoz.